Oke guys, kali ini kita bakalan news apa, tapi kita pakai emot dulu guys. Nah ini emotnya ya guys ya. Udah itu maaf ya guys kalau aku curang ya. Nah guys, yang dari layar tuh kurang ya guys ya, kita mau keluar. Ayo kita bikin apanya sekarang. kita harus ngebuang semua item sama itu ya, sama rambut ya. Nah kecuali celananya, nah kita buang dulu ini, rambutnya udah kita buang. Nah kita pakai avatar itu aja ya. Nah kalau gitu kita pakai baju Manchester United, terus ada Megawati, banteng merah. Nah guys, dari itu sih aku diam dulu ya. Nah aku classic pennya tuh nggak aku pilih. Nah guys, kita ke aksesoris, pilih tanduk, topi, sama topi lagi. Kacamata-nya enggak ya, pokoknya enggak ada, shoulder enggak ada ya guys. Voice-nya aku pakai yang dari RBB Telegram gitu. Nah udah guys, bye.